Jõuluaeg on eriline aeg, nagu need lauludki. Kaks päeva tagasi läksin perearsti juurde, seal helistati, et tulge nüüd, teil on proovid ja me tahame nüüd teiega rääkida. Ja minu perearst on vanemproua. Ja ta lihtsalt ehmatas mind ära, sest ma astusin kabineti sisse, siis see vanemproua tuli mulle vastu ja kallistas mind. Ta ei olnud seda kunagi varem teinud. Ja ma ei oleks seda perearsti käest ka kunagi nagu oodanud. Ja siis ta ütles, et nüüd istuge ja mul on teile siin üks hea uudis ja mul on teile ka kaks halb uudist. See olid need näitajad, mida ikka vaadatakse. Ja siis, kui ma ära tulin, siis ta jälle kallistas mind. Ja kuidagi ma ei saanudki aru, et mis juhtub või mis toimub. Aga ma oskaksin seda ehk nii seletada, et see ongi jõuluaeg, kus inimesed lähevadki hellemaks ja tundelisemaks ja rõõmud ja ka kurvastused tulevad ja me tahaksime kõigile olla väga head. Aga kus see kõik alguse sai, siis läheme tagasi 2000 aastat ja me kuulsime neid sündmusi seal Palestiinas, Betlemas. Ja need sündmused lõppesid ühe salmiga, karjased pöördusid tagasi, ülistades ja kiites Jumalat kõige eest, mis nad olid kuulnud ja näinud. Kõik oli olnud nii, nagu neil oli räägitud. Ma soovin väga, et kui me siit tagasi läheme oma kodudesse, istume oma peolaude ja lõpuks jagame oma kingitusi lastega ja lastelastega, et siis võiks olla samuti, et me oleme kuulnud, me oleme näinud ja kõik oli nii, nagu oli räägitud. Tegelikult see, mis 2000 aastat tagasi Betlemas sündis, on uskumatu lugu. Et ta tundub nagu muinasjutulisena ja isegi need laulud ja kõik see nagu seda muinasjutulisust nagu tõstavad rohkem esile. Ja tuleb hetk ette, kus meil on tunne, et selle asjal ei ole reaalsusega ega reaalse eluga midagi pistmist. Ja siiski on miljonid inimesed üle maailma sidunud oma elu just selle looga ja peavad just neid pühi. Ja kaasa arvatud need võõrad, keda me möödunud aastal oleme nagu väga kartnud, ka nemad peavad Jeesuse sünnipäeva. Aga nad peavad seda nii, nagu meie peame Risti Johannese sünnipäeva. Nende jaoks ta on nagu ka üks profetitest. Aga meie jaoks on see, mis teeb selle eriliseks selle sündmuse, on see, kes Betlemas sündis, on Jumala poeg. Siin nagu kaks asja puutuvad kokku. Üks on ühest küljest reaalsus. See, mida me võiksime hästi kergelt uskuda. Ja reaalsus on see, et need see püha perekond, Joosep ja Maaria, lähevad liikvele Rooma tolli- ja maksuameti käsul. Riigikassa on tühi, inimesed on muutnud oma elukohti. Oleks vaja kõik registreerida oma elukoha järgselt, sest nendes algsetes elukohtades olid nende kinnisvarad, põllud, majad ja sellepärast ka Joosep ja Maaria pidid Naatsaritest siis minema Betlema, pika tee ära käima. Ja kui nad jõuad Betlema, nad ei leia öömaja. Kõik on juba täis, see on niisugune suur rahvaste rändamine. Ja lõpuks nad leiavad üht küll, aga see on loomalaut või eti koobas, kus loomi hoitakse Betlema kõrval. Ja seal Maaria toobki oma lapse, kellele pannakse nimeks Jeesus ilmale. Ja kui nüüd mõned karjased välja arvata, siis esialgu ei paku see üldse maailmale, muule maailmale mingi tuvi, mis seal sündis. Ja kõigest selles ei ole ka midagi väga uskumatut. Ennemine on kõik väga
arkipäivänä, niin nagu meiegi arkipäivät meist mööduvad. Aga selle loo tuum ja sügavus, see, mis seal selles kõige sügavamas paigas asub, selles lapses, on tõesti uskumatu. Jumal on sellel ööl ainulaadsel viisil kohal. Sellel ööl sünnib Betlema väljal Jumala poeg, tõeline Jumal tõelisest Jumalast, nagu hiljem 300 aastat ja rohkem suur kirikukogu seda hindab. Ometi ei näe see tavaline silm esialgu midagi muud kui kaitsetud last. Seda last, kes on mähitud ja pandud sõime magama. Mida me näeme sellel jõuluajal? Mida me usume või mida me ei usu? Me elame ühest küljest nagu sellises kasvava uskmatuse ja pettumuse maailmas. See on osalt seotud sellega, mida me isiklikult, mida me oma ühiskonnaga oleme läbi elanud ja läbi elame. See toimub meie kultuuris, meie ühiskonnas. Me elame niisuguste väga suurte muutuste ajas. Ja inimesed ja meie kaasa arvatud usume ja usaldame üha vähem majanduslikku, poliitilist, meedia ja kultuurivõimu. Ja see usaldamatus puudutab ka neid suuri kirikuid, kes on ennast võimuga tihedamalt sidunud. Ja möödunud aasta, ma pean seda puudutama, et õde Kristiina, kes luges meile jõuluevangeeliumi, on nais jalgpallur. Et nii hämmastav, kui see ei ole, et noor keel on ei, aga jalgpalli, ta võiks palju rääkida jalgpallist ja ka mängida. Ja see jalgpallur, tore, aga teisest küljest on ka jalgpalluritele möödunud aastal väga kurb uudis. Et kõik see eliit, mis maailma meistri mõistusi ju korraldab ja see osutus korrumpeerunud. Kõik need mõistuste kohad, kõik olid välja makstud. Samuti väga õilis sa eesmärgiga nähtus nagu olümpiakomitee. Samuti läbi lõhki korrumpeerunud. See usaldamatus või usukaotus süveneb meie maailmas päevpäevalt. Ja see teeb meid kartlikuks. Me oleme vastuvõtlikumad kõik võimalikele ka vandenõuteooriatele ja kõigele, mis nagu kuidagi seletaksid kiiresti need probleemid ära. Aga see tegelik põhjus on, miks see nii kõik on läinud ja läheb veel, peitub ikkagi selles, kas me usaldame Jumalat või usalda. Kas me näeme seda imelist jõuluöös või ei näe. Lugesin möödunud päevil vene religiooni filosofi Nikolai Berdjajevi filosoofilist autobiograafiat. See on päris paks raamat ja pean tunnistama, olen ikka veel alles poole peal. Aga loen edasi. Ja seal ta jutustab, see on, revolutsioon on juba toimumas ja ta on oma ühe lähedase sõbra juures Arkovi kubermangus mõisas, veedab seal aega, suvitab ja seal ta tutvub ühe lihtsa vene talupojaga, kes ei ole klassigi käinud koolis. Ja selle talupoja nimi on Akimuska. Akimuska kõlab väga muinasjutuliselt, aga lugu on proosaline. See Akimuska, kes ei ole üldse koolis käinud, ta räägib tal ühe loo. Ja ma annan selle nii edasi, nagu ta seda kirjeldab. Akimuska oli karjane ja valvas karjäärele. Ja äkki tuli talle pähe mõte, et Jumalat ei ole.
Siis hakkas päike kustuma ning ta vajus pimedusse. Ta tundis, et kui Jumalat ei ole, siis ei ole midagi, siis on täielik miski ja pimedus. Ta jäi just nagu täiesti pimedaks. Siis hakkas ei millegi sügavusest äkki põlema tuluke. Ta hakkas jälle uskuma, et Jumal on. Ei miski muutus päikesest eredat valgustatud maailmaks. Kõik taastus uues valguses. Ja Berdjajev lisab, et Akimuska ei teadnud, kui lähedane oli ta kogemus ja mõtted suurte saksa müstikute meister Eckharti ja Jakob Böhme ja paljude teiste mõtlete kogemus. Kui seda jumalikku saladust ei ole jõuluöös, siis ta lõppebki kuskil pimeduses. Me oleme vahepeal muidugi õppinud mõnda asja juurde, et seda asja jõuluajal ilustada ja toredemaks teha ja meeldivamaks oma lastele. Oleme õppinud mitmesed toitusi tegema, mida varsti maitseme. Ma lugesin täna Facebookist Ülo Vooglaiu üks toredat väikest märkust. Ja ta ütleb, et tema lapselaps tuli tema juurde ja ütleb, et aga vana isa, millal tuleb jõuluvana? Ja millal tuleb jõuluvana? Kas sina tead? Vana isa ütleb, et minul ei ole midagi jõuluvanaga tegemist. Ei ole midagi tegemist. Aga väike lapselaps ütleb, et vana isa, mina tean, et sina oled jõuluvana. Teine lapselaps ütles, et sina oled jõuluvana. Et, ja siis jätkas aga, ütle nüüd ausalt, millal tuleb jõuluvana? Võt niimoodi on, et me oleme vahepeal kuidagi kaunimaks teinud. Ja sellel jõululapsele on tekinud niisugune tore konkurent, vähemalt laste silmis. See tuleb võibolla täna kõhtu teie peresse, jagab kingitusi, kõik on hästi, me laulame ka võibolla, kui me oleme lauluoskajad inimesed. Nagu perekond kits võibolla laulab kindlasti täna. Meie ka katsume oma kodus laulda. Meil tuleb ka sinna lapsi ja kingipakid juba ootavad. Ärge kartke, kõik saab olema. Aga jõuluvana ei ole meil. Meil on lihtsalt kingid. No nii, et kõik see on. Me tahaksime olla nagu väga sellises terves ilusas maailmas. Vähemalt ühe õhtu või ühe päeva või kolm päevagi vähemalt, kui me oleme kõik lähedaste koos ja tunnustame ja rõõmustame üksteist. Aga see üks õhtu, see üks päev, see ei ole nii nagu ülenud 364 või 363 või kaks päeva. Need teised päevad on teissugused. Ükskõik, mida me jõuluõhtusse veel ei tooks. Kuusk meile on ehitud on. Ma sel aastal imestasin, kuidas kohe iseenesest sai kõik tehtud. Ainult uus jalg tuli osta. Sest ma aatsin, et see vana oli, seda ei saanudki aastaid juba kuuske sirgeks. Aga ostad ikka õige jala, siis kohe nii kui paned, nii seisab ja jäigi seisma. Lihtsalt asjad, me rõõmustame nendest, aga need, nagu jõululaulgi, üks algab, et kõik rõõmustame ja õnnistame üksteist, aga kõik need asjad lõppevad lõpuks. Mis siis jääb? Peab ütlema, et tänaseski Jumala teenistusest on see kõige olulisem koht on see, mitte see, kui me laulsime püha öö, vaid kõige olulisem on see, kui me lõpupalves jääme vaikseks. Ja täna me koos Joosepi ja Maarjaga lapsukese eest, kes on sündinud. Nii uskumatu, kui see ka ei tundu, on selles abitus lapsukeses sündinud Jumal inimese pojana. Teda põlatakse ja pilgatakse ja lüüakse risti. Ja siiski ta on vaimus meiega tõeline Jumal ja tõeline inimene. Taevane on saanud tavaliseks, tavaline sündinud taevalisena. Jumal on saanud inimeseks, et inimene sünniks Jumalas.
Jumal on meiega, mis tähendabki Immanuel. Natukene puudutasime ka oma koguduse nime. Jumal on meiega. Ma väga soovin, et ta sellel õhtul, selles väikses lapses oleks meiega. Et ta järgnevatel päevadel oleks õpetajana meiega. Ja me oleksime temaga. Sest üsna pea püha perekond põgeneb kurjade valitsete eest Egiptuse maale. Ta elusse tuleb raskusi. Kas me siis oleme ka temaga? Kui Jumal on meiega, siis võiks olla nagu iga päev selline jõuluime. Ja kujutage ette, et ma lähen jälle 3 kuu pärast perearsti juurde. Ja perearsti jälle kallistab mind. Ma ei tea, kas see sünnib. Ta on nii vana proua, et võibolla ta ei olegi seal enam. Võibolla on nooremad ja targemad. 2 uudist. 3 uudist, nagu perearst ütles, et 2 on halvad, 1 on hea. Mina ütleksin teile nii, et see, et pimeneb, on halb. Aga see, et lapsuk on sündinud ja täna õhtu paneme küünlad põlema ja tunneme rõõmu üksteisest ja Jumala heast vaimust, see on hea uudis. Tahaks teid kõike kallistada. Aamen.